Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Ларисмани ақыҭаҿы аҭыԥантәи анхаҩы Ҭамаз Илуриӡе закәандарала иаанкылара афакт ауаҩы иҿагылоу аполитика анагӡароуп, илҳәеит аинаалареи атәылауаҩратә аиҟарареи рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә министр Кетеван Цихелашвили. Уи ишылҳәаз ала, ари афакт иадҳәаланы Евроидгыла анаԥшратә миссиаҿы аусура иалагахьеит ацәаҳәа-шшы. Иацы ари афакт иазкны ианеилаҳкаа, Евроидгыла анаԥшратә миссиаҿы аусура иалагеит ацәаҳәа-шшы. Ҳара ампыҵахаларатә режим ахаҭарнакцәа закәандарала иааныркылаз Ҭамаз Илуриӡе зыԥшра ҟамҵакәа ихақәиҭтәра ҳаҳәоит. Ҳәарада, уи ҳазыԥшуп. Ари афакт даҽазнык аанарԥшуеит кыр шықәса рыҩныҵҟа ауаҩы иҿагылоу аполитика шынагӡо, илҳәеит Цихелашвили. Кетеван Цихелашвили ари азҵаара далацәажәеит иахьа ацҳарышәҳәаҩцәа данырԥылоз. Гориа араион Плависмани ақыҭаҿы иацы аурыс аруаа аҭыԥантәи анхаҩы Ҭамаз Илуриӡе дааныркылеит. Илуриӡе ақыҭа аҳәырҭаҿы арахә ихьчон. Аурыс аруаа ҩыџьа ахьчаҩцәа ааныркылеит, аха руаӡәы Гела Гиунашвили дыбналеит. Европа ахеилак амаӡаныҟәгаҩ хада иҳасабырба Аԥсни Цхинвали иҟоу аҭагылазаашьа иазку зегь реиҳа зҵак ду жәларбжьаратә хыҵхырҭақәа иреиуоуп, илҳәеит аинаалареи атәылауаҩратә аиҟарареи рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә министр Кетеван Цихелашвили. Уи лҳәамҭала, Европа ахеилак Қырҭтәылазы зҵак дуӡӡоу партниоруп. Аҳәынҭқарратә министр ишазгәалҭаз ала, Европа ахеилак акыр шықәса рыҩныҵҟа агәреибагара аиҭашьақәыргылареи адиалог алагара иазку апроектқәа рацәа нанагӡоит. Арҭ апроектқәа алҵшәа бзиа рхылҵит. Европа ахеилак аминистрцәа рхаҭыԥуаа ркомитет 1314-тәи аилатәараҿы иахьа еилдыргоит Европа ахеилак амаӡаныҟәгаҩ хада Торбиорн Ягланд 17-тәи аконсолидациатәи иҳасабырба Қырҭтәылатәи аимакқәа. Аҳасабырбаҿы иарбоуп 2017 шықәса ажьҭаара инаркны 2018 шықәса хәажәкыранӡа иҟаз аҭагылазаашьа. Аҳасабырба аилыргара ихы алаирхәоит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Давид Залканиани. Еибарзынтәыла ԥшьҩык азакәанҭӷьычцәеи ақырҭуа криминалтә гәыԥи 34-ҩык алахәылацәеи ааныркылеит. Европол аҟны ақәҿиара аусеицура иалҵшәаны сынтәа мшаԥы 16-и 17-и рзы Франциа Еибарзынтәыла имҩаԥгаз аоперациа ҷыда аан иаанкылан ԥшьҩык ақырҭуа азакәанҭӷьычцәа Лаша Шушанашвили, Александр Кобалаӡеи, Нодар Шукакиӡеи, Мераб Асаниӡеи. Иахьа ари атәы арыцҳаит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысыз абрифинг аҿы. Инеизакны Франциа аанкылоуп атрансмилаҭтә еиҿкаау акриминалтә гәыԥқәа 15-ҩык рылахәылацәа. Урҭ рҟынтәи 14-ҩык Қырҭтәыла иатәылауаауп, аӡәы Иермантәыла датәылауаҩуп. Бырзентәыла аанкылоуп 23-ҩык Қырҭтәыла атәылауаа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы ишаарыцҳаз ала, аусқәа ахьацыркуп Бырзентәылеи Франциеи ршьаухатә закәанеидкылақәа иашьашәалоу рыхәҭаҷқәа рыла. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра акриминалтә полициа адепартамент хадаҿы иҟоу еиҿкаау ацәгьаура иаҿагылоу ақәԥара аҟәша ахада аиҳабы Мамука Ҷелиӡе иҳәамҭала, аоперациа ҷыда еицымҩаԥыргеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра акриминалтә полициа адепартаменти, Франциа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амилаҭ жандармериа адепартамент хадеи, Бырзентәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵура аиҳабы Вахтанг Гомелаури апарламент апленартә аилатәараҿы иусбарҭа ашықәстәи аҳасабырба цәыригоит. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵура 2017 шықәсатәи аусура иазку аҳасабырбаҿы хшыҩзышьҭра рызуп атерроризми акоррупциеи, амассатә ақәхратә бџьар иаҿагылоу ақәԥареи, хаз-хаҭалатәи адыррақәа рыхьчареи, азеиԥш информациа аиура аманшәалареи, аналитикатә усуреи, жәларбжьаратә усеицуреи. Аҳасабырба инақәыршәаны аҟны ампыҵахаларатә мчқәеи де-факто анапхгареи рхаҭарнакцәа импыҵахалоу аҵакыратә дгьылқәа ирықәынхо ақырҭуаа рзинқәа еиларгоит. Қырҭтәыла апарламент аҿы иҟоу атәылахьчареи ашәарҭадареи ркомитет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ираклий Бераиа иҳәамҭала, аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҳасабырба еиқәыршәоуп иҳаракӡоу астандартқәа инрықәыршәаны. Уи иажәақәа рыла, аҳасабырбаҿы иарбоуп Қырҭтәыла аҿаԥхьа иқәгылоу ашәарҭақәеи аҳасабтәқәеи. Апарламент аиҳара реилатәара аформат аҿы уаҵәы асааҭ 21 азы ҳаизоит. Ҳара зҵаарақәак ҳрылацәажәараны ҳаҟоуп, хымԥада ҳазааҭгылоит аиҳара аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцессқәагьы, иҳәеит Ираклий Кобахиӡе. Апер Габриел имҩаҿы 110-тәи ахәыҷбаҳча аԥхьа аҭаацәеи арҵаҩцәеи апротест акциа мҩаԥыргон. Иахьа ашьыжь инаркны ари ахәыҷбаҳча аус ауамызт. Акциа алахәылацәа ахәыҷбаҳча аркра иақәшаҳаҭым. Ахәыҷбаҳча ашҟа иныҟәоз ахәыҷқәа рҭаацәа рхәыҷқәа даҽа хәыҷбаҳчак ашҟа инаргар рҭахым. Аҭаацәеи арҵаҩцәеи акциа нарыгӡарц ргәы иҭоуп. Аофициалтә информациа инақәыршәаны, мшаԥы 18 инаркны ахәыҷбаҳча дыркуеит. Самхараулиа ихьӡ зху аекспертиза абиуро аекспертцәа реихшьаала ашьаҭала. Қарҭтәи ахәыҷбаҳчақәа рхылаԥшра агентраҿы ишаарыцҳаз ала, аихшьаала инақәыршәаны, 110-тәи ахәыҷбаҳча ахыбра ахархәаразы иҽеим, ари ахыбра хымԥада ирӷәӷәатәуп. Ари азҵаара далацәажәеит Қарҭ ахадагьы. Каха Каладзе ишиҳәаз ала, 110-тәи ахәыҷбаҳча ахыбра рҭир рҭахушәа иаладырҵәаз аинформациа иашам. Каладзе иажәақәа рыла, аекспертиза абиуро аекспертцәа реихшьаала инақәыршәаны, ари ахыбра шәарҭоуп, уи хымԥада ирҽеитәуп. You knock me off of my feet now, baby. Ooh! How you doing, man? Акыр шықәсқәа раԥхьа еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Шамиль Ԥлиа анкьа Қырҭтәыла арегион Кахеҭиаҿы аԥсуа амсҭцәа Шервашиӡе адгьылқәа шрымаз иҳәеит. Ақырҭуа-аԥсуа аизыҟазаашьақәа ринститут анапхгаҩы Зураб Шенгелиа арҭ адыррақәа ихы иархәаны аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа рыԥшаара далагеит. Ҵыԥх Кахеҭиа ашҟа идәықәырҵаз аекспедициа алахәыҩцәа ақыҭа Кардинахиа аҿы 18-тәи ашәышықәса инаркны аԥсуа ҭауадцәа ахьынхоз аҭыԥқәа рбеит. Урҭ рҭоурых здыруаз аҭыԥантәи анхаҩцәагьы ыҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рҳәашьала, усҟан ахьԥшымра змаз Кахеҭиа анапхгараҿы аԥсуа ҭауадцәа амч ду рыман. Урҭ аполитикатәи, аекономикатәи арҿиара иалахәын. 19-тәи ашәышықәсазы изныкымкәа аибашьра иҭагылаз арегион бжеиҳарала аԥсуа ҭауадцәа рымчқәа рыла ихьчан. Акоммунистцәа раан арҭ аҭыԥқәа рҿы акымкәа ахыбрақәа ҿыцқәа дыргылеит. Акыр шықәсқәа рыҩныҵҟа ара хылаԥшрада иаанхаз ахәыҷқәа рыҩны аус ауан. Акоммунистцәа раамышьҭахь аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа урҭ рхылҵцәа идырхынҳәит. Абхазиа зыжәлоу Шервашиӡаа рхылҵцәа уажәы Қарҭ инхоит, аха Кахеҭиа иҟоу рыдгьылқәа баша ибжьаӡырц рҭахым. Арҭ амшқәа рзы Нико иԥа Ираклии Абхазиеи арҭ ажәытәтә аԥсуа адгьылқәа ҳдырбарц азы ақыҭа Кардинахиа ахь иҳаԥхьеит. Уа иаҳбаз зегьы уамашәа иубаратәы иҟоуп. Ақыҭа уаналалоҵәҟьа амҩа зегьы аҿы кипарисқәа еиҭаҳауп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа рҳәашьала, Қырҭтәыла зегьы аҿы ари еиԥш акипарисқәа рыла ирԥшӡаз аҭыԥ ыҟам. Арҭ 200 шықәса раԥхьа аԥсуа ҭауадцәа еиҭарҳаз аҵлақәа кьысрак рымамкәа уажәгьы игылоуп. Ауаа ишырҳәо еиԥш, арҭ аҵлақәа аԥсуа ҭауадцәа рсимвол еиԥш ихьчоуп. Аха аҭыԥ ахь ҳанхала, улахь еиқәызхша асахьа ҳбеит. Уамакала иԥшӡоу аҭыԥқәа бжеиҳарала еихабгоу акоммунистцәа идыргылаз ахыбрақәа рыла иҭәуп. Аҭауадцәа ажәытәтә рыҩны ԥшәымада игылоуп. Иахьа арҭ адгьылқәа зтәу Нико Абхазиа, ҳәарада, ихатә планқәа имоуп, аха арҭ аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара ду аҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Нико аҭауадцәа рыҩны зеиԥшразҵәҟьа иахьану акымкәа асахьақәа изаанхеит. Арҭ асахьақәа рыла аҩны хада еиҭашьақәиргыларц иҭахуп. Наҟ-наҟ ара амузеи аартрагьы даргәаҟуеит. Иахьа Абхаз ирҭаацәараҿы, Кахеҭиаҿы аԥсуа ҭауадцәа рыԥсҭазаашьа аазырԥшуа ажәытә документқәа рацәаны иҟоуп. Урҭ зегьы ихы иархәаны арҭ аҭыԥқәа рҿы атуристтә комплекси амузеи ааиртыр иҭахуп. Нико иҳәашьала, адунеи зегьы идирбароуп Шервашиӡаа Қырҭтәылаҿы мацара акәымкәа, Кавказ зегьы аҿы амчра ду шрымаз. Ҳәарада, арҭ апланқәа цәгьам, аха урҭ рынагӡаразы иаҭаху рацәоуп. Ишеилаҳкааз ала, уажәы аҳәынҭқарра аҭауадцәа рыдгьылқәа ахьырԥсарра астатус ианаҭар аҭахуп. Уи ада аҭыԥантәи анапхгарагьы ари аус бзиахь ахатә алагара ҟанаҵар аҭахуп. Жәакала иуҳәозар, аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа ирхылаԥшырц рыӡбеит. Ижәдыруеи, ԥыҭраамҭак ашьҭахь адунеи зегьы аҟынтә Қырҭтәыла иаауа атуристцәа ҳазхылҵыз ауаа дуқәа рҭоурых еилыркаар ҟалап. You hear the door slam and realize there's nowhere left to run. You feel the cold and wonder if you ever see the sun. You close your eyes and hope that this is just imagination. Girl, but all the while, you hear a creature creeping up behind. You're out of time. 'Cause this is thriller, thriller night. There ain't no second chance against the thing with the 40 eyes, girl. You're fighting for your life inside a killer, killer tonight. Night creatures calling, the dead start to walk in their masquerade. There's no escaping the jaws of the alien this time. This is the end of your life. Ooh. They're out to get you. As demons closing in on every side. They will possess you unless you change that number on your dial. And now is the time for you and I to cuddle close together. Yeah. All through the night, I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see that this is thriller, thriller night. 'Cause I can feel you more than any ghost could ever tell. So let me hold you tight and share a killer, killer, killer tonight. 'Cause this is thriller, thriller night. Girl, I can feel you more than any ghost could ever tell. So let me hold you tight and share a killer, killer. I'm gonna be tonight. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna do it tonight. Ooh, I'm gonna do it tonight. Oh, darling, I'm gonna do it tonight. Ooh, I'm gonna do it tonight. Oh, darling, do it tonight. The foulest stench is in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of the thriller. Адунеи аҟынтәи аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Америкатәи ҵарауаа ателескоп Хаббл ацхыраарала, адгьыл кәымпыл амҩанызаҿ убри аҩыза аминерал рбеит, уи аҟынтәи акислород аура зылшо. Астрономцәа амза уи араион рыԥшыхәит, Аполлон акосмостә ӷбақәа ахьтәоз. Урҭ амза кратер Аристарх рыхьӡны идыру аплато ҭырҵааит. Аристарх амза илашоуи ахәаԥштәы змоу азонақәа рхықәаҿ иҟоуп. Аҟазацәа крааҵуеит иақәгәыӷуеижьҭеи абри араион иалкаау агеологиа амоуп ҳәа. Ара ирыԥшааит аминерал, уи ильменит ахьӡырҵеит. Абри аминерал ишу, мамзаргьы афымца мҩангага ала амҩаԥгара акислород алҵуеит. Уи ауаҩы иԥсыԥгаразы, мамзаргьы аракетақәа рзы былтәыс ахархәара алшоит. Аҵарауаа изларҳәо ала, амзаҿа акислород аарԥшра аҭҵаарақәа рзы иҿыцу фазаны иҟалоит. Апланетаҿы зегь реиҳа иауу ауаҩы Леонид Стадник Украина дынхоит. Уи игабаритқәа рзы ишәҵатәи ишьаҵатәи рызҵаара аӡбара проблеманы иҟалеит. Уажәы Бельгиатәи аҟазацәа Стадник ашьапымаҭәа аус изырӡбеит. Ақалақь Ҳасселта ашьапымаҭәа ӡахцәа уи изы 72 размер ицо ԥшь-ботинкак изырӡахит. Ашьапымаҭәақәа акы ианеиҵаха кьылак еиҵамкәа акапан амоуп. Уи аӡахразы метрак асахҭан цқьа агеит. Британиа Ду алагарҭатә школқәа руак аҿы 5 шықәса инаркны 11 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ибзианы ахымҩаԥгашьазы ашкол хәыҷқәа ашоколад цырақәа ҳамҭас ирырҭоит. Ари аҩыза аҳаҭыртә ԥшьгара ззыҟалаз уи ауп, ашкол адиректор излеиҳәо ала, аҵара зҵо ахәыҷқәа рышықәс шмаҷугьы, ара дедовщина захьӡу ахымҩаԥгашьақәа рацәаӡаны имҩаԥыслон. Абри азы ашкол анапхгара иаҳхысыз аҵара шықәс аҩнуҵҟала акырынтә ашкол хәыҷқәа ашкол рыццара рықәшәеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы иҿыцу аԥшьгарала аҵара иалагеит. Ари аԥшьгара ҿыц ахәыҷқәа зегьы иргәаԥхо иҟалеит, аҭагылазаашьагьы еиӷьны аҽаԥсахуа иалагеит. Сынтәатәи аҵара шықәсазы ашкол аҟынтәи макьаназы аӡәгьы дҭырымцац ацәгьоуразы. Абри лҵшәа змоу аԥшьгара ҿыц иаҿагыло ҟалеит. Хаҭала астоматологиатә ассоциациа ахарара аднаҵеит ашкол анапхгара, избанзар ашоколад фара амилаҭ гәабзиара фатәы иаҿагыло ирыԥхьаӡоит. Ашоколад ахәыҷқәа рхаԥыцқәа быжьнахуеит ҳәа азаԥхьаӡоит ассоциациа. I thought I told you to turn that thing off! It is too late and it's too loud! But, Dad, this is the best part. You are wasting your time with this garbage. Now go to bed! Okay. Just off the last batter. Veteran bat counts 3-2. He's been batting at a .600 average all season. Johnson checks the runner, gets the single, at the bench. Hits the short hopper to left center field. Maselli hustles up, the throw! Safe! Well, how's that? Runners on first and second. Eat this. I'm afraid your father's going to be very upset when he gets back. spend my life being a color. Tell me you agree with me when I saw you kicking dirt in my eye. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. I said, you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. I said, you're thinking of being my brother, it don't matter if you're black or white. All right, it's black, it's white. Stuff you be, yeah, it's black, it's white. Woo! It's black, it's white. It's stuff you be, yeah, it's black. All right, it's black, it's white. Stuff you be, yeah, it's black, it's white. Woo! It's black, it's white. It's stuff you be, yeah, it's black. All right, it's black, it's white. Stuff you be, yeah, it's black, it's white. Woo! It's black, it's white. It's stuff you be, yeah, it's black, it's white. Woo! That was perfect. How do you do that? Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Адунеи аҿы. Америка аҩныҵҟатәи ашәарҭадара адепартамент аҟынтә ишаарыцҳаз ала, Америкеи Мексикеи рҳәаа аҿы игылоу агвардиа еиҳа ибзианы бџьарла еибырҭоит. Ари аӡбара рыдыркылеит Калифорниа аиҳабыра Мексика аҳәаа ашҟа амилаҭ гвардиа адәықәҵаразы мап анырк ашьҭахь. Мексика аҳәааҿы амигрантцәа раанкылареи ашәарҭадара арӷәӷәареи мзызла Аризона 250-ҩык, Ниу-Мексико 50-ҩык, Техас 650-ҩык аруаа дәықәырҵоит. Мчыбжьык аԥхьа Пентагон аҟынтә ишаарыцҳаз ала, аҳәаа ахьчаразы аҳәааҿы 4000-ҩык агвардеецәа дыргылараны ыҟоуп. Америкеи Мексикеи 3145 километр аҳәаа рыбжьоуп. Дональд Трамп иԥшьгара ала амигрантцәеи анаркотрафики раанкыларазы аҳәааҿы аҭӡамц дыргылеит. Шьамтәыла Ҳомстәи апровинциаҿы иҟоу абаза Шаират ахырхарҭала аракета ӡәӡәалара мҩаԥган. Шьамтәыла аҳәынҭқарратә агентра САНА адыррақәа рыла арбџьармчқәа аҳаиртә хыхьчара система ала ларышьҭит аракетақәа 10. Аԥсыҭбарақәеи иазарали ирызку адыррақәа макьана ларҵәам. Аҭыжьымҭа Аль-Масдар аланарҵәаз аинформациа ала, ажәылара Израиль ауп нанагӡаз. Шьамтәыла ари иаҭакны амца аадыртын, арратә ҳаирпланқәа рхырхарҭала аракетақәа рышьҭит. Ливантәи аих Аль-Майаден аинформациа инақәыршәаны, аамҭала аракета ӡәӡәалара мҩаԥган Дамаск ладахьала иҟоу арратә база Думеир ахырхарҭала. Иҟоу аинформациа инақәыршәаны, Шьамтәыла аҳаиртә қәыԥшылара ахырхарҭала аракетақәа Ливанынтә рышьҭит. Абомбақәа рыларыжьраан арҭ арегионқәа рҟынтә аилаҩынтәра ралгара иазкыз аилацәажәарақәа мҩаԥысуан. Ливантәи арадикалтә арратә еидҵара Ҳезболла алидер шеих Наим Қасем Џьамтәыла аиҳабыра ирыбжьеигеит Израиль ирҿагыланы иконкреттә ҿырҭрақәа ҟарҵарц. Уи аҳәамҭала, официалтә Тегеран Шьамтәыла аҵакырадгьыл аҿы Израиль аурнагӡара ааннакылароуп. Џьамтәылатәи аруаа Шьамтәыла аҵакырадгьыл аҿы Шьамтәыла аиҳабыра рықәшаҳаҭреи ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ауп ишыҟоу, Израильтәи авиациа урҭ рықәхра иаҿуп, иҳәеит Қасем. Израильтәи авиациа Шьамтәыла мраҭашәарахьала игылоу Шьамтәылатәи Џьамтәылатәи архәҭақәа ирзныкымкәа иржәылахьеит. Мраҭашәаратәи адунеи арабтәи алига аҳәынҭқаррақәеи Израили Шьамтәылатәи арежим рыжәлар ирҿагыланы ахимиатә бџьар ахархәара рхарарҵоит. Ацивилизациатә дунеи еиԥшымкәа Урыстәылеи Џьамтәылеи Ҳезболлеи ацәгьоуратә режим иадгылоит. Франциа аиҳабыра Шьамтәыла ахада Башар Асад 2001 шықәсазы ианаҽаз аҳаҭыртә легион аорден имырхәеит. Франс Пресс ишаанацҳаз ала, апроцедурақәа зегьы иалагахьеит. Франциа аиҳабыра ари аӡбара рыдыркылеит Башар Асад ижәлар дырҿагыланы изныкымкәа ахимиатә бџьар ихы ахьаирхәаз амшала. 2000 шықәса инаркны Шьамтәыла иахагылоу Асад 2001 шықәсазы Франциа усҟантәи ахада Жак Ширак иҟынтә аҳаҭыртә легион аорден иоуеит. Уи Франциа иреиҳаӡоу ҳамҭоуп. Франциа ахада ари аҳамҭа ауаа иранеишьоит еиуеиԥшым арратәи атәылауаҩратә қәҿиарақәа рзы. Асад аорден ианаршьеит ипрезидентра актәи амзқәа рзы имҩаԥигаз аекономикатәи политикатә реформақәа рзы. Германтәыла аканцлер Ангела Меркель иҟалҵаз ашәамҭала Урыстәыла ШСАД ипартниор аҳасабала мрагыларатәи Гәыҭа аҭыԥ змаз ахимиаҿылара азы аҭакԥхықәра адуп. Аха Меркель ишазгәалҭаз ала, Владимир Путин иҟны адиалог анагӡара лҭахуп. Шьамтәыла аҭыԥ змаз ахимиаҿыларазы Асад ипартниор аҳасабала Урыстәылагьы аҭакԥхықәра адуп, аха иара убас хадара ду амоуп Урыстәылаҟны адиалог ахьчара, илҳәеит Меркель. Зеландиа ҿыцтәи лколлегацәа рҟны имҩаԥылгаз апресс-конференциаҿы Германтәыла аканцлер ишазгәалҭаз ала, хара имгакәа Путин иҟны аиԥылара дазыԥшуп, аха иконкрету арыцхә лымҳәеит. Иацы НАТО амаӡаныҟәгаҩ хада Иенс Столтенберг Ҭырқәтәыла ахада Реџьеԥ Таип Ердоған диԥылеит. Анкара имҩаԥысыз еиԥылараҿы Столтенберг ииаша напхгарала Шьамтәыла ахимиатә станциақәа раахара дшадгыло иазгәеиҭеит. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистри Столтенберги еицымҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы амаӡаныҟәгаҩ хада иҟаиҵаз аҳәамҭала, Урыстәыла аган ахимиаҿыларақәа рыҭҵаара авето иаҟәымҵакәа ақәҵара ала, ииашеи Британиа Дуи Франциеи даҽа альтернативак рзаанармыжьит. Столтенберг Ҭырқәтәыла ҩымштәи визитала дыҟан, уи Ҭырқәтәыла аҳәҭылахьчара аминистр Нуретин Џьаниклигьы диԥылахьеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла астратегиатә партниор аҳасабала изхәаԥшуа Ҭырқәтәыла иаартны иаанацҳаит НАТО арҭбаара ишақәшаҳаҭу. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Мевлут Чавушоӷлу иҳәамҭала, уи Қырҭтәылеи Македониеи дрыдгылоит НАТО алалара иазку рҽазыршәараҿы. Иара убас Чавушоӷлу иаҵшьны иазгәеиҭеит Босниеи Герцеговинагьы НАТО алалара шахәҭоу. Чавушоӷлу ари атәы аицҳаит Анкара визитла иҟаз Иенс Столтенберги иареи еицымҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Аха уи аамҭазы Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусбарҭа анапхгаҩ имҳәеит аҵакыратә акзаара аганахьала апроблемақәа змоу Қырҭтәыла НАТО ашҟа ирыдыркыло-ирыдрымкыло. Ишыжәдыруа ала, Ҭырқәтәылеи Қырҭтәылеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхыԥшьымра иазхарҵом, аха араҟа азҵаара цәырҵуеит. Ма Ҭырқәтәыла анапхгара Қырҭтәыла абарҭ аҵакырадгьылқәа рыдагьы НАТО иалалар алшоит ҳәа ргәы иаанагозар ҟалап, аха уи НАТО аԥҟаԥҵәа иашьашәалам, мамзаргьы Қырҭтәыла еиҭах Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ирҿагыланы арратә авантиура иалагарц абжьгароу. Ари азҵааразы Ҭырқәтәыла апозициа цқьа еилкаам. Афганистан Алианс амиссиа иалоу апартниорцәа зегьы НАТО асаммит ахь иаарыԥхьоит. Ари лҳәеит Аҩада Атлантикатәи Алианс амаӡаныҟәгаҩ хада ихаҭыԥуаҩ Росс Готемюллер Украинатәи Еих ирылҭаз аинтервиу аҿы. Асаммит аҿы адгылара ӷәӷәа амиссиа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥылара шымҩаԥысуа идыруа. Афганистан амиссиа иалоу апартниорцәа зегьы ари аиԥылара ашҟа иааҳаԥхьоит, илҳәеит Росс Готемюллер. НАТО асаммит Брюссель ԥхынгәы 11-12 рзы мҩаԥгахоит. Қырҭтәыла Афганистан иҟоу НАТО амиссиа идуӡӡоу Алианс иалам контрибиутор ауп. Иапониа аԥыза-министр Шинзо Абе Дональд Трамп иҟны еиԥыларан Аҩадатәи Кореазы агәыҭшәтә лашарақәа рҳәаақәҵара азҵаара ахәаԥшра игәы иҭоуп. Ари атәы Шинзо Абе ажурналистцәа раиҳәеит Вашингтон ддәықәлаанӡа. Официалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны Иапониеи ИАШ-и рлидерцәа Аҩадатәи Кореа иаанарԥшуа ашәарҭақәа ирыхәаԥшуеит. Еиду Америкатәи Аштатқәа рпрезидент Дональд Трамп иҳәамҭала Аҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ын диацәажәеит. Аиеи, абри еиԥш аҭак ҟаиҵеит Трамп ажурналист изықәиргылаз азҵааразы. Аҩны шкәакәа ажурналистцәа руаӡәы ԥыҭраамҭак ашьҭахь иҟаиҵаз ҳәамҭала, иара ИАШ ахада изықәиргылаз азҵаара ииашаны еилимгааит ҳәа игәы иаанагоит. Ажурналистцәа Дональд Трамп Аҩадатәи Кореа алидери реицәажәара иазкны азҵаара даҽазнык изықәиргылеит, аха ИАШ ахада ишиашоу аҭак ацынхәрас ари азҵааразы мыцхәы ацәажәара сҭахым ҳәа изгәеиҭеит. Ацентр аԥшыхәратә агентра адиректор Майк Помпео Аҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ын иҟны маӡалатәи еиԥылара мҩаԥигеит. BBC адыррақәа рыла ари атәы арыцҳауеит Америкатәи Аих. Аиԥылара хықәкыс аман имҩаԥысраны иҟоу Дональд Трампи Ким Чен Ыни реиԥылара аиҿкааразы аҽазыҟаҵара. Ари атәы Вашингтон Пости Reuters рахь ааицааит идырым аполитик. Дональд Трамп иҟаиҵаз аҳәамҭала, ИАШ зыҩаӡара ҳараку еиҿцәажәара мҩаԥнагоит Аҩадатәи Кореаҟны. Ателеилахәыра CNN аинформациа инақәыршәаны, хара имгакәа Китай ахада Си Цзиньпин Аҩадатәи Кореа алидер диԥылеит. Ари Аҩадатәи Кореаҿы Китай ахада раԥхьаӡатәи официалтә визитхоит. CNN ахыҵхырҭа ишаанацҳауа ала, аиԥылара арҭ амшқәа рзы мҩаԥгахоит, аха арыцхә макьана идырым. Лаҵара анҵәамҭазы марашәара алагамҭазы апланқәа ирылоуп Америка ахадеи Аҩадатәи Кореа алидери реиԥылара. Аих аинформациа инақәыршәаны, амшаԥы аныҳәа ду азы Аҩадатәи Кореа маӡалатәи авизитала дыҟан Майк Помпео. Ишьақәырӷәӷәам адыррақәа рыла уи Ԥхеньиан Аҩадатәи Кореа алидер диԥылеит. Австралиа акибершәарҭадара аминистр 2014 шықәсазы Австралиатәи еилахәыра иаҿагыланы имҩаԥгаз змасштабқәа ҭбааз акибержәылара Кремль аҟынтә напхгара зыруз аурыс хакерцәа ирхараиҵеит. ABC News аинтервиу аҿы Агнус Тейлор излаиҳәаз ала, акибержәылара хықәкыс аман аиҳабыратә усбарҭақәеи атәыла ихадоу еилахәырақәеи рԥырхагахара, ашәарҭа иҭагылан 400 рҟынӡа еилахәырак. Ари ажәылара ҽызкра ашьҭахь Урыстәыла шгылоу иаҳдыруеит, иҳәеит Тейлор. Австралиа аиҳабыра рҳәамҭала, ари акибержәылара аҽазкра мраҭашәаратәи адгылаҩцәа реицны иахәаԥшны аҭак даиаанрыжьуам. Шәамахьтәыла апарламент алахәылацәа атәыла аԥыза-министр ԥасатәи ахада Серж Саргсиан далырхит. 105-ҩык рыла ишьақәгылоу азакәанԥҵаратә еиҿкаараҿы Серж Саргсиан аԥыза-министрс иалхра 77-ҩык адепутатцәа ааҭгылеит, иаҿагылеит 18-ҩык. Шәамахьтәыла Аконституциа ала аԥыза-министр хәымш рыла аминистрцәа ркабинет аилазаашьа иқәиргылароуп. Шәамахьтәыла апарламент аҿы аԥыза-министр иалхрақәа анымҩаԥысуаз Ереван агәҭаны акциа нагӡон. Аоппозициатә фракциа ЛК алидер Никол Пашиниан идгылаҩцәеи аԥыза-министр резиденциа ахь ицоит. Пашиниан арезиденциа акәшара игәы иҭоуп. Аполициа адыррақәа рыла атәыла аҳҭнықалақь аҿы ари аетап азы аиҭазра ҟалоит. Баграмиан ишҭаҿы агәыԥ ҷыда амобилизациа азун. Серж Саргсиан аԥыза-министр иалхра аҿагылаҩцәа иацы Ереван агәҭаны акциа амҩаԥгара алагеит. Шәамахьтәыла апарламент амилаҭ еизара Серж Саргсиан аԥыза-министр ҭыԥ ахь шьақәдырӷәӷәеит. Шәамахьтәыла иҟоу ахҭысқәа ирықәҿырҭуеит Еиду Америкатәи Аштатқәа аҳәынҭқарратә департамент аҟынтә. Ари атәы аанацҳауеит Америка абжьы. Еревани егьырҭ ақалақьқәа рҿы аҿагыларатә акциақәа мҩаԥысуеит. Зықьҩыла ауаа аарԥшреи аизареи азин рхы иадырхәаны амитинг амҩаԥгаразы идәылҵит. Ахшыҩзышьҭра ду ала Шәамахьтәыла иҟоу ахҭысқәа ҳрыцклаԥшуеит, аарыцҳаит Еиду Америкатәи Аштатқәа аҳәынтә департамент аҟынтә. Азербаиџьан ҿыц иалху ахада Ильҳам Алиев иинаугурациа мҩаԥысит. Ацеремониа атәыла азакәанԥҵаратә еиҿкаара аҿы мҩаԥган. Ахада аҭоуба шьҭеиҵеит атәыла асуверенитети атерриториатә аҟазаареи шихьчо, Азербаиџьан ауаажәлар рымаҵ шиуо. Апрезидент алхрақәа Азербаиџьан мшаԥы 11 рзы мҩаԥысит. Ацентртә алхратә комиссиа адыррақәа рыла Ильҳам Алиев алхыҩцәа рыбжьқәа 90% иоуит. 92 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит ИАШ актәи леди Барбара Буш. Ари атәы аанацҳаит BBC. Иҟоу адыррақәа рыла Барбара Буш лгәабзиара цәгьан, аха аҽыхәшәтәра мап ацәылкит. Барбара Буши Еиду Америкатәи Аштатқәа 41-тәи президент Џьорџь Буши аиҳаби 73 шықәса рыҩныҵҟа хаҵара ԥҳәысра рыбжьан. Уи ИАШ 45-тәи ахада Џьорџь Буш аиҵбы иан лакәын. Аҩбатәи лԥа Џьеби Флоридатәи аштат ԥасатәи агубернатор иоуп. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь.